Ырӑ каҫ пултӑр. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Ҫемье йӑви ҫавӑрма хӑтлӑ майсем Шупашкар районӗнчи ултӑ тӑлӑха хваттерсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Ялсене ҫитме меллӗрех пулӗ Чӑваш Ен васкавлӑ пулӑшу машинисемпе пуянланчӗ. Илемлӗхпе ӑсталӑх турнирӗ тӗп хулара спорт аэробикин Раҫҫейри ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ҫутӑ та ӑшӑ хӑтлӑ хваттерсен алӑкӗсем тинех хуҫисем валли яри уҫӑлчӗҫ. Ҫак савӑнӑҫлӑ та хумхануллӑ саманта темиҫе ҫул кӗтнӗ. Шупашкар районӗнчи Ишлейре ултӑ тӑлӑха хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Тӑлӑх е ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене пулӑшассине ҫӗршывра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре те ҫак ӗҫ аван пулса пырать. Иртнӗ 5 ҫулта ҫеҫ 1250 тӑлӑха пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтернӗ. Ҫакна валли республика тата федераци бюджечӗсенчен пӗр миллиард та 350 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Шупашкар районӗнче, сӑмах май, кӑҫал 19 ҫын хваттерлӗ пулнӑ. Екатеринӑпа Анна Шурминовӑсем аппӑшӗпе йӑмӑкӗ. Малашне вӗсем кӳршӗллӗ, юнашар подъездсенче пурӑнӗҫ. Николай Павлов та тӑванӗсемшӗн тунсӑхламӗ. Унӑн икӗ шӑллӗне ҫулла ҫак ҫуртрах хваттерсем панӑ. Хальлӗхе ҫамрӑк Иваново хулинче пӗлӳ илет. Ку квартира эп 2010-мӗш ҫултан кӗтетӗп. Ну, ҫав ҫулах эп очереде тӑнӑ. Вот. Ҫичӗ ҫул иртрӗ, и наконец-то пачӗҫ ку квартира. Питӗ савӑнатӑп. Университет пӗтерсессӗн уже, ну, ӗҫлеме пуҫлатӑп, физрук пулатӑп. Может, ку поселокра, может, физруком ӗҫлетӗп. Тӑлӑхсене паракан хваттерсенче сивӗ тата вӗри шыв, ӑшӑ, газ плити пулмалла, кухньӑпа ваннӑя сантехника вырнаҫтарса памалла. Ишлейри Советски урамӗнчи 72-мӗш А ҫуртра ҫакӑ йӑлтах пур. Ӗҫе вырнаҫса, ҫемье ҫавӑрса пурӑнма кунта хӑтлӑ майсем тунӑ, терӗҫ ҫамрӑк кил хуҫисене саламлама килнӗ хӑнасем. Ишлей ялӗ вӑл чӑнах та питӗ пысӑк, ҫыннисем те унта питӗ тӑрӑшуллӑ. Кунта ӗҫ вырӑнӗ те тупма май пур. Паллах ӗнтӗ, Ишлей завочӗ ӗҫлет, кунта ытти предпринимательсем аталанса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта ӗҫ енӗпе те ӗҫсем тупма пур. Ҫамрӑксене чӑнах та питӗ лайӑх вырӑн тесе каласа хӑварас килет. Ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ ачасене патшалӑх малашне те пулӑшӗ. Вӑл шутра тӑлӑхсем валли хӑтлӑ та паха ҫурт-йӗр тӑвасси тӗп вырӑнта пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2018-мӗш ҫула доброволец ҫулталӑкӗ тесе пӗлтерчӗ. Ҫавна май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗрлӗ ыркӑмӑллӑх проекчӗсенче хастар хутшӑнакан ҫамрӑк ҫемьесемпе тӗл пулчӗ. Наци библиотекинче ҫавра сӗтел тавра йӗркеленӗ калаҫура Чӑваш Ен ертӳҫи паянхи пурнӑҫра волонтерсен тӳпи пысӑк пулнине палӑртрӗ. Пухӑннисене пархатарлӑ ӗҫшӗн тав турӗ. Тӗлпулура ҫамрӑксем хӑйсен пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Сӑмахран, Надежда Голубовская «Тавах эс пурришӗн» проекта хутшӑнни пирки пӗлтерчӗ. Вӗсем сусӑр ачасен ашшӗ-амӑшӗн пушӑ вӑхӑтне йӗркелеме пулӑшаҫҫӗ. Республикӑра ҫамрӑксен чи анлӑ сарӑлнӑ юхӑмӗ студентсен отрячӗсем. Тӗлпулӑва хутшӑннӑ тӑватӑ ҫемье шӑпах ӗҫленӗ вӑхӑтра паллашнӑ. Агния тата Николай Тукмаковсем вара студентсем хӑйсем вӗренекен аслӑ шкулӑн обществӑлла пурнӑҫне хастар хутшӑнаҫҫӗ. Эпир университетра тӗл пулнӑ. Эпир пӗр факультетра пирӗн шухӑшсене пӗр пекрех. И тен, те шухӑшсем, тен, пирӗн шухӑшсем пӗр пек пулнипе пирӗн ҫавӑн пек чӗресем ҫывӑхланнӑ темле теме пулать ӗнтӗ. Михаил Игнатьев ҫамрӑк ҫемьесене пашал пысӑк тимлӗх уйӑрнине, республика хыснинче те тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх валли укҫа-тенкӗ пӑхса хунине палӑртрӗ. Ҫирӗп ҫемье патшалӑх никӗсӗ пӗтӗмлетрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Паян вара Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫӳревпе Мускавра пулнӑ. Вӑл транспорт тытӑмне инвестицисем явӑҫтарас ыйтусемпе йӗркеленӗ канашлӑва хутшӑннӑ. Унта уйрӑммӑн илсен тӗрлӗ проекта пурнӑҫа кӗртессине сӳтсе явнӑ. Унсӑр пуҫне Михаил Игнатьев Виталий Мутко вице-премьерпа тата Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗн ҫумӗпе Александр Мишаринпа тӗл пулнӑ. Васкавлӑ пулӑшу станцийӗ 7 машинпа пуянланчӗ. Республикӑри ача-пӑча больницин поликлиникине вара тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене ирттерме укҫа-тенкӗ ӑҫтан уйӑрнӑ тата строительсем графикпе ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Кун пирки пире сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов каласа кӑтартрӗ. Васкавлӑ пулӑшу машинисене районсене ҫитерӗҫ. Ку транспортпа ялти ҫулсемпе ҫӳреме меллӗ пулмалла. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ пулӑшнипе туянма пултарнӑ. Ҫакна валли бюджетран 9,5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 2021 ҫулччен эпир лартнӑ тӗллев пӗтӗм машинсене ҫӗнетмелле тесе. 26 машин билет пирӗн килет Раҫҫей правительстви распоряженипе кӑҫал. Эпир вӗсене илетпӗр кӑҫал ку ҫул пӗтиччен. Республикӑри ача-пӑча больници те кӑҫал пысӑк парнене тивӗҫнӗ. Поликлиника ҫуртне юсама Раҫҫей Президенчӗн резерв фондӗнчен 26,5 миллион тенкӗ илнӗ. Халӗ унта строительсем электричество пралукӗсене улӑштараҫҫӗ, стенасене якатаҫҫӗ. Канализаци шыв пӑрӑхӗсене юсаса пӗтернӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра сантехникӑна ҫӗнетӗҫ. Паллах, ача-пӑча валли ҫӗнӗ сӗтел-пукан вырнаҫтарӗҫ, медицина пӳлӗмӗсем те ҫутӑрах, хӑтлӑрах пулӗҫ. Ҫӗршыв Президенчӗн резерв фончӗ пулӑшнипе республикӑра иртнӗ ҫулсенче те нумай ӗҫ тунӑ. Пӗлтӗр вӑл укҫапа детский инфекционный больницӑна эпир ремонт туса пӗтертӗмӗр. Малтан пирӗн килчӗ Раҫҫей Президенчӗ фондӗнчен Северо-Западный районта детский поликлиникӑн иккӗмӗш поликлиникине. Нумай пулмасть Владимир Владимирович Путин каларӗ, детский больницӑсене, детский поликлиникӑсене ремонт тӑватпӑр тесе кашни ҫул вуншар миллиард виҫӗ ҫул хушшинче укҫисем пыраҫҫӗ ремонт тума, оборудовани илмешкӗн эпир кунта республика шайӗпе пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хушнипе ӗҫлеме хатӗр. Ача-пӑча больницин поликлиникине вара строительсен ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗ тӗлне юсаса пӗтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Татьяна Иванова, Никита Углев. Чӑваш Енре атте-анне ҫулталӑкӗ малалла пырать. Паян Шупашкарти 12-мӗш шкулта аслӑ классенче вӗренекенсем валли ҫемье ыйтӑвӗсене халалланӑ проект пуҫланчӗ. Ӑна пуҫараканӗ Олег Волков профессор, вӑл ҫемье менеджменчӗ кӗнеке кӑларнӑ. Унта ҫамрӑксемшӗн кӑсӑклӑ ыйтусене хускатнӑ. Мӗн вӑл ҫемье, унӑн пӗлтерӗшӗ мӗнле тата ытти те. Ку проекта ахальтен мар пуҫарнӑ. Шкулсенче халӗ ҫемье пурнӑҫӗн этикипе психологи факультативсем иртеҫҫӗ. Атте-анне ҫинчен, ҫемье ҫинчен пирӗн питӗ нумай калаҫмалла. Мӗншӗн тесен паянхи кун тӗп тӗллев ҫемьесене сыхласа хӑварасси, ачасене тӗрӗс воспитани парасси. Ҫемьере ашшӗ-амӑшӗ ачасене мӗнле воспитани панинчен пирӗн ҫӗршывӑн пуласлӑхӗ килет. Аслӑ классенче вӗренекен ачасемпе паян калаҫасшӑн. Вӗсемпе ҫемье ҫинчен, ҫемьен тӗллевӗ ҫинчен, ҫемьере ачасене мӗнле воспитани памалли ҫинчен калаҫасшӑн. Мӗншӗн тесен ҫак аслӑ класра вӗренекен ачасем вӗсем пирӗн пулас ашшӗпе амӑшӗ. Паха тӗрӗ музейӗнче мӗн кӑсӑкли пур тата спорт аэробикин турнирӗнче чӑваш атлечӗсем миҫе медаль ҫӗнсе илнӗ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен пирӗнпех пулӑр. Хлеб всему голова, и печь его надо с умом, умеючи. Подружить чистейшую артезианскую воду с мукой из отборного зерна. Замесить тесто от души с любовью да вниманием. Вот тогда можно и впечь хлебушек. Чтобы пропекся до ароматной корочки. Чтоб потом знатоки ели да нахваливали. Петровский. На страже качества. Сывлӑх сунатӑп халӗ ҫанталӑк ҫинче студире Александр Осипов, программӑн генеральнӑй партнерӗ Петровский ҫӑкӑр. Раштавӑн саккӑрмӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра пӗлӗтлӗ ҫанталӑк кӑштах юр ҫӑвать. Ҫил кӑнтӑр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 1-2 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 7-8 градус сивӗ, Шупашкарта 7 градус. Атмосфера пусӑмӗ чакать, 749 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 90% таран. Ҫӑмӑлттай хыҫҫӑн кайсан ҫӑмсӑр анчах мар, тӗксӗр те юлӑн тесе вӗрентет халӑх сӑмахӗ. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, чипер ҫӳрӗр. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑвашсен авалхи ҫи-пуҫӗ урлӑ тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркине упраса хӑварассине вӗсем хӑйсен тивӗҫӗ теҫҫӗ. Шупашкарта «Паха тӗрӗ» фабрика музейӗнче пӗрремӗш хут уҫӑ алӑк кун иртрӗ. Хӑнасен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. «Паха тӗрӗ» музей 2009 ҫулта Кӳкеҫре уҫӑлнӑ. Кӑҫал вӑл Шупашкара куҫса килнӗ. Кунти хӑтлӑ пӳлӗмсенче халӗ чӑвашсен иртнӗ ӗмӗрсенчи тумтирӗпе тӗрлесе илемлетнӗ чылай капӑр япалапа тата ҫитес ҫул 95 ҫул тултаракан фабрикӑн историйӗпе паллашма пулать. Уҫӑ алӑк кунӗ музея малтанах Ишлейри тата тӗп хуламӑрти 53-мӗш шкулта вӗренекенсем килчӗҫ. Ачасене тӗрӗ вӑрттӑнлӑхӗсем пирки халӑх ӑсти Зинаида Воронова тата Геннадий Арков искусствовед каласа кӑтартрӗҫ. Пирӗн хамӑрӑн культурӑна упрасси вӑл пирӗн япала. Вот никам та урӑх ҫӗрте пуҫтарса, тӗпчесе, аталантарса кӑтартмасть ку тӗрене, ӑнлантарма тӑрӑшмасть. Пирӗн хамӑрӑн тивӗҫ вӑл. Ман шутпа кунта ӑнланмалла та, пӗлмелле те, ачасене те вӗрентмелле. Вот паян кунта ҫак уявра эпир ҫак ӗҫпе кунта пуҫтарӑннӑ ман шутпа. Питӗ лайӑх ӗҫ вӑл. Кашни халӑх тӗрринчех мӗнле те пулин шухӑш вуланать. Чӑвашсен вӑл уйрӑмах тарӑн пӗлтерӗшлӗ. Ӗлӗкрен хушаматсем пулман чухнех кашни йӑхӑн хӑйӗн палли пулнӑ, вӗсене тум ҫине эрешленӗ. Унсӑр пуҫне арҫынпа хӗрарӑмӑн, ачасемпе ватӑсен ҫи-пуҫӗ хӑйӗн тӗррипе улшӑнса тӑнӑ. Вӗсем ҫинче несӗлсемпе, пуласлӑхпа, тӗнпе ҫыхӑннӑ тата ытти кӑткӑс пӗлтерӗшлӗ паллӑсем пулнӑ. Хӑш-пӗр эрешсем мӗне пӗлтернине халӗ те тӗпчесе пӗтереймен-ха. Ҫакӑ пулас ӑрусемшӗн те кӑсӑклӑ пулмалла. Мӑн асаннесем, аннесем пирӗн ҫак тӗрре вӗсем сыхласа хӑварма пултарнӑ пулсассӑн паянхи ачасене те малалла ҫакна парса хӑварса эпир малалла аталантарасшӑн. Чӑваш халӑхӗн ылтӑнне, туприне, вот чи-чи пуянлӑхне. Пирӗн ҫамрӑк ӑрӑва тата мӗнле майпа парса хӑварма пулать-ши ҫак хамӑрӑн халӑхӑн ылтӑнне? Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, ҫак уҫӑ алӑксем кунне ирттернӗ май пирӗн музея килекенсем те ытларах пулаҫҫӗ. Кунтах уяв хӑнисене мастер-класс кӑтартрӗҫ. Ал ӗҫ ӑстисем ачасене тӗрӗ ӑсталӑхӗн хӑш-пӗр ансат меслечӗсене вӗрентрӗҫ. Килсе эпӗ аннепе тӗрлеме вӗреннӗ. Ку урок маншӑн йывӑр мар. Хаваспах тӗрлетӗп. Хальхи ҫын тӗрене пӑхсан, вот ӗлӗкхи или хальхи тӗрене пӑхсан, ӗненмест даже вот ҫавна алпа тунӑ тесе. Анчах та ведь ҫак чӑваш тӗрри вӑл пӗтӗмпех ал ӗҫ. Ҫамрӑксен ӗҫӗ вӑл, ҫамрӑксен ӗҫӗ, ачасен ӗҫӗ. Вот ҫав ачасене, ҫамрӑксене вӗрентес тесе халь те кунта пирӗн паха тӗрӗре ҫынсем пур, художниксем пур. Фабрика ертӳҫи Наталия Посынкина та аллине йӗппе ҫип тытса ачасене хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартрӗ. Тӑрӑшсан пурин те пулать. Уҫӑ алӑк кунӗнче парнесем те пулчӗҫ. Юрий Матросов ӳнерҫӗ музей валли пир ҫине вӗтӗ тӗрӗпе шӑрҫаланӑ авалхи сурпан илсе килнӗ. Ку чӑваш сурпанӗ. Шупашкар районӗнчи Хусантайкин ялӗнчен эп ӑна тупнӑ. Ҫав тери авалхи сурпан. Вӑл ӗнтӗ революцинченхиех. Уна кӑштах та мӑль чикелесе янӑ, анчах та унӑн тӗрри паянхи кун пек питӗ хитре курӑнать. Пултӑр вӑл ҫын пек символ пек япала ҫак музейре. Экспонат вӑл, ҫав тери хаклӑ чипер япала. Уява килнӗ ачасем чӑваш тумне тӑхӑнса курчӗҫ. Аслисем ертсе пынипе ӗлӗкхи ҫын пурнӑҫӗнчи самантсене сӑнларӗҫ, тӑван халӑх пуянлӑхне пӗтерме памӑпӑр терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Юрий Васильев. Республикӑра пиллӗкмӗш хут спорт аэробикин Раҫҫей шайӗнчи турнир иртрӗ. 21 регионти чи вӑйлӑ атлетсем Шупашкарти «Спартак» стадиона пухӑнчӗҫ. Ӑмӑртусенче пилӗк ӳсӗмри 800 ытла спортсмен 35 медаль пуххине выляттарчӗҫ. Ҫӗнтерме йывӑр пулин те пирӗн атлетсем ҫухалса каймарӗҫ. Республикӑн тава тивӗҫлӗ тренерӗн Оксана Дьячукӑн вӗренекенӗ Екатерина Алюнова тӳресен чи пысӑк хакне тивӗҫрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе пӗрлех 31 ҫулти Руслан Николаева тӑвӑллӑн алӑ ҫупрӗҫ. Турнирти чи аслӑ атлет хӑйӗн ушкӑнӗнче виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫрӗ. Ӑмӑрту программине хӑйне евӗрлӗ йӗркеленӗ пӗчӗк спортсменсем кӑсӑклансах аслисен тупӑшӑвне сӑнама пултарчӗҫ. Вӑл йышра «Спартак» спорт шкулӗнче вӗренекен Софья Ладонина тата Анна Соловьева пулчӗҫ. Хӗрсем ҫичӗ ылтӑн ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Пӗтӗмпе Чӑваш Ен атлечӗсем 13 ылтӑн, пилӗк кӗмӗл, вунӑ бронза медале тата икӗ кубока тивӗҫрӗҫ. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Тавах пирӗнпе пӗрле пулнишӗн эфирта тӗл пуличчен.